Sudah cukup. Baik, sebelum mulai pelajaran pada pagi hari ini, Bapak akan presentasi siswa ya. Yang pertama, Desta Feli Pratama. Ya. Bintang Triaji Pamungkas. Kita akan belajar dengan metode jigsaw ya. Di sini Bapak akan menjelaskan tentang terdiri dari dua kelompok. Pertama itu kelompok inti, di mana di kelompok ini intinya ada beberapa orang ya, misalnya ada 4 orang. Terus nanti 4 orang ini akan dibagi beberapa submateri. Yang mana misal ini anak ini dapat submateri A, anak ini B, anak ini C, anak ini D. Anak ini akan berkumpul ke kelompok lain yang memiliki submateri sama, itu submateri A. Kumpulan dari anak dengan submateri A ini akan berkumpul menjadi kelompok ahli. Ya, ini sepertinya pelajaran jigsaw untuk penerapannya sendiri akan dilakukan pada pagi hari ini. Berhubung untuk meningkat waktu, Bapak sudah membagikan pembagian kelompoknya di grup langit. Monggo bisa dibuka masing-masing. Terima kasih. Dari kelompok 1, ya, kelompok 2, ya, kelompok 3, ya, mungkin di sini Bapak akan membagikan ketua kelompoknya siapa aja. Di sini mungkin dari kelompok 1 ada Mas Bintang, nggih? Ya. Kelompok 2 ada Mas Desta. Kelompok 3 ada Mbak Amalia. Mungkin dari Mas Bintang, Mbak Amalia, Mas Desta, apakah sudah dibagi? Siap. Sekarang Bapak minta untuk siswa berkumpul sesuai materi submaterinya ya. Mungkin kelompok ahli yang tadi sudah mendapatkan materi yang sama mungkin bisa kembali ke kelompok asalnya masing-masing ya. Monggo Bapak persilahkan.
Bagus juga dapat diartikan saya memiliki frekuensi jadi Ya, mungkin di sini dari kelompok 2 bisa maju bersama-sama untuk menjelaskan submateri yang kalian dapatkan, gitu. Monggo, saya persilahkan. Kemudian adalah keyakinan setelah data diberikan secara umum. Keyakinan adalah suatu nilai yang mengakui data dari berbagai yang sama. Biasanya setelah data tersebut diurutkan dari yang positif sampai yang negatif. Untuk data jumlah BC kita bisa lihat langsung datanya dari hasil pengaturan ya, asalkan sudah ditentukan agar ada referensi nilai biasanya merupakan nilai yang ada. Kemudian ada modus. Modus adalah nilai yang paling sering muncul pada sekumpulan data. Modus juga dapat diartikan sebagai data yang memiliki frekuensi tertentu. Kemudian modus data tunggal. Untuk menentukan modus data tunggal dapat dilakukan dengan cara melihat data mana yang sering muncul atau data yang frekuensinya terbanyak. Oke, kemudian ada modus data kelompok, sama halnya dengan min dan media data kelompok. Untuk menghitung modus data kelompok diperlukan suatu rumus. Rumus yang dipakai adalah yang dibentuk sama dengan Baik, terima kasih ya. Tadi dari kelompok 2 sudah menjelaskan bagus sekali. Mungkin applause. Dari Bapak sendiri, menurut Bapak tadi diskusi berjalan cukup seru, cukup asik. Kekurangannya mungkin dari siswa kurang berani bertanya kepada Bapak, mungkin Bapak merasa menganggur. Baik, mungkin itu tadi penerapan metode digital untuk pembelajaran pada pagi hari ini. Bapak tutup mata pelajaran hari ini. Mungkin bisa kita tutup dengan doa. Alhamdulillah rabbil alamin. Sekian dari Bapak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.